Sydämikkut tervitykset, arvoisat valkosolentit. Ja tere tulemasta valkoisen kanavalle. Minä olen Kaija-Liisa Reinotto. Ja tänään on mulla sulle info, että valmis on uusi seminaari. Nimeltä Inimkond, meidän sõbrad ja vaenlased. Nimelt mulla oli 15. ja 17. detsembril loengud. 2022. aastal loengud nii Tallinnas kui Elvas. Ja ma lubasin teha seal loengutes, rääkisin inimestele, ma lubasin teha ühe seminari ja rääkida täpsemalt ja detailsemalt nendest asjadest, nendest väga põnevatest asjadest, mis me seal puudutasime. Asi läks aga veelgi põnevamaks, infot tuleb mulle kogu aeg juurde. Ja nii nagu tookord enne loengut mainisin, ka siis mulle tuli meeletu kogus vahetult enne seda loengut hästi suur kogus informatsiooni sisse. Ja mul läheb tavaliselt aega, et see info, noh, üks on see, et ta tuleb sisse, laen selle nagu alla, ta tuleb energia kogumina. Ja siis mul läheb natukene aega, et see energia kogum nagu laiali harutada ja hakata ise seda mõistma ja siis alles ma suudan seda nagu kuidagi lineaarseks venitada niimoodi, et ma olen võimeline seda nagu keelde ja siis ka eesti keelde panema, ehk siis väljendama seda, mis info mul niimoodi on ja eksisteerib. Ja nüüd on see info teile kõigile selles seminaris nimega Inimkond meie sõbrad ja vaenlased saadaval. Ja me räägime selles seminaris inimese olemusest, sellest ka, kes on meie sõbrad ja kes on tegelikult vaenlased. Me räägime ka lisaks taustal toimuvatest asjadest ja väga palju räägime ka uut informatsiooni uuga algavast riigist. Nii et kindlasti soovitav on vaadata ära ka sellele seminarile lisaks seminar nimega Kosmine sõda esimene teine osa ja seminar Matrix tehisintellekt ja simulatsioon. Et nad on üks nii-öelda täiendavad teine teist, sest mul tuleb millegi pärast seda infot või kõigemini ma saan aru, miks seda info tuleb kogu aeg niimoodi juppi kaupa siit ja sealt ja kolmandast kohast, sest seda infot on lihtsalt nii palju. Ja inimeste, meie vastuvõtmise tasand, et seda infot tuleb anda ka niimoodi juppi kaupa, sest me ei ole võimelised tõenäoliselt kõigest korraga aru saama, siis me vajame igaüks seda, et täpselt nii nagu minul on, et kui info tuleb, siis natuke peab seedima meie kehas ja kõiges selles energia väljas peab see oma koha saama või siis mitte. Kui see ei resoneeru sinuga, siis on täiesti okei, et sa lased sellel infol minna ja siis on nii, et see ei tähenda seda, et sa pead seda infot nagu omaks võtma või seda vastu võtma. Ei pea. Aga selle seminari saad siis endale tellida, nii nagu alati, interneti seminaride alt minu kodulehelt www.kaialisa.com/internetiseminarid. Ja seminari nimetus on siis Inimkond, meie sõbrad ja vaenlased. Ja seal on tõesti palju huvitavat informatsiooni ja uut informatsiooni, ma usun, et mida sa pole varem kuulnud. Nii et soovin sulle ilusat päeva ja kohtume taas Valguse kanalil. Kohtumiseni.